Annibyniaeth. Pwnc llosg, pwnc dwys, pwnc cymleth. Pwnc sydd wedi cynddeiriogi 2 o'n cenedl ni. Ond sut yn union dym ni'n cyrraedd y pwynt yma? Di'n werth edrych ar ein hanes ni? Sut fath o effaith gafodd Brexit, Covid, yr Euros a dewi pws ar psyche ein cenedl ni? Di'n bosib bod yn Gymro ac yn Brydeiniwr, neu yna fel cefnogi Caerdydd ac Abertawe? Os ydych chi'n edrych ar Twitter, mae dyddiau'r Deyrnas Unedig wedi hen orffen. Ond oes na fwy o wirionedd tu hwnt i gyffiniau cyfryngau cymdeithasol, felly diolch i dîm Anthropoleg Hans, dwi'n nôl i ffeindio pa fath o bobl sy'n poeni am annibyniaeth. Do you think Wales should get independence? Definitely not. Boris Johnson is full of shit. Mark Rickford haven't got a fucking clue. It's a dream. Possibly think it hasn't got the resources. Whatever everyone is happy about, then yeah, I'm there. I think it's okay with devolution. Definitely not. Definitely not. No. Don't think it'll work. I think with the whole Brexit thing, I thought we'd learnt our lesson from that. Yeah, on that bit of a t-shirt, no? No. Yeah, why not? No, I think we're too dependent on the others across the border. No. We need England. It's a political fallacy. If Wales got independence tomorrow, what would be the first thing you do? Declare myself full Welsh instead of half Welsh. I think it'd bring everyone together again. Can't see it happening. No, it's a principality anyway. Yeah. It's never been independent. Move to England. Makes everything more difficult. So byd yn Gymru fach, mae'n mond defed beth yw'r gair? Start speaking Welsh. Celebrate, yeah. Dwi ddim. I'd bring back to England. Annibyniaeth, holli barn fel yn hun ar ôl cyrru. Ond sut mae pobl yn ffurfio barn a gwneud annibyniaeth mor ddu a gwyn ac yn bwnc sydd ar wefusau pawb? Rhaid fi feddwl am ffordd sexy i drafod y mater. So nes I fan Rhyddfrydol, lle dwi'n teimlo all y feddwl grwydro dros beli ymryliw. Yr unig athro oedd yn llai prysur na'r athro addgorf, oedd yr un drama. Na gyd yw drama yw dweud celwydd ac actio fel rhywbeth ti ddim. A fi bod yn neud ers gael fy ngeni. Ond mae Cymru yn ffocin caru song and dance. Felly, dwi am wneud drama am annibyniaeth. Ac yn wahanol i Twitter, fi wedi selio ffeithiau go iawn. Now watch this drive. A ges I syth ati. Pa mor anodd gall ysgrifennu drama mewn wleidyddiaeth fod? Ie, anoddach na be ni'n meddwl. Ac yna fel atgof pellenig o bydau Rhys ymwybod, daeth ysbrydoliaeth. Dim ond un enw oedd yn bodoli yn y byd mwyach. Gwn i'n nem fechan. Gwn i'n nem fechan. Yna oedd ni'n prynu cacen liwgar mewn siop ac yn gwibio drwy'r glaw I weld. Helo. Helo, symai. Ww, drycha, gyda hwn. Cacen lib. Oh, lovely, moist. Diolch yn fawr. Come a sit. Will do, diolch yn fawr iawn am y croeso. Os ti eisiau mynd i'r ty bach, mae trwy fan hyn. O! Ie, ti Stephen Parry. Os bys ar waliau mae'n gallu siarad. Mae'n desbryd I fusnes ar rwnd y lle. So, drwy'r Kevin o'r ti bach? Ie, trwy fan hyn i'r chwith. Oedd hi'n saff I ddweud bod y tîm ma'n drewi o ddrama. Ac yn diferio hunan hyder. Felly, Stephen, Ie. mae gen I freuddwyd. A dwi eisiau ti wireddu'r freuddwyd yma. Oh my god. A byddai'n neud I Saunders Lewis droi'n I feddau a glyneithio I edrych o pantomime. Na, ti lot ratach na Kevin Roberts. Felly, wyt ti yn barod i'r sialens yma? Wel, be ydi o? Be sy'n dod I dy feddwl di pan ti'n clywed drama am annibyniaeth? Panic. Cachu hwch. Os fes ni'n gofyn I ti grynu clwr neges o be yw ti eisiau ddeud mewn brawddeg, give me that brawddeg. Shit, dyle fod i'n marfer hwn. Sut gyreiddo ni y pwynt yma yn hanes Cymru? A ble dyn ni am fynd? A ble mae'r dyfodol bod I ddal I ni fel Cymru? Ie, fi allan... Ti eisiau gweithio ar hwnnw falle? Ie, oes. Ti eisiau mwy o gacen? Ti eisiau mwy o rhywbeth? Aeth y gravitas I allan o'r ffenest fyny braidd. O'n i'n meddwl fi oedd fod cynnal cyfweliad yma. Fel ti'n gwybod, dwi'n chwilio am gyfarwyddwr. Be yw ti'n dod i'r bwrdd? Dwi wedi gweld cannoedd o musicals gachu hwch. I wneud drama neu I wneud entertainment, mae'n edrych yn hawdd, ond dydy o ddim. Y be mae rhaid I ti ysgoi ydy addo pethau wyt ti ddim wedyn yn mynd I wneud weithio nes ymlaen.
Paid gofyn am y budget, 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 paid gofyn am y budget. Os gynnwch chi budget car? Shit. Cos mae budgets Cymru weithiau'n gallu bod yn comedy. Paid ffoni am y budget. Stori a'r sgript yw'r peth pwysica, achos... Oce, so mae'r pwysau ar fi i greu sgript. O ti sy'n sgwennu? Gyda dy help di a dy... Ond faint o brofiad ti wedi cael y sgwennu? Fi'n gwneud lefel A Cymraeg. Tygau Cymraeg. Rhaid. Y neges sy'n bwysig i fi. Dim rhyw garn hedfan neu pobl mewn teits gwisgo fel cathod. Ti wedi polisio sawl tyrdyn yn dy fywyd di. Ond ti'n meddwl, weithiau ti wedi rhoi lot o glitter ar dyrdyn a mae dal yn drefi a gachu. Ie, fi'n credu oedd ei gallu rogli'r cachu oedd yn dod allan yn heg i fyd. Beth yw dy hoff ddigwyddiad gwleidyddol yn y ganrif ddetha? Paid a siarad gwleidyddiau fi, sgynnau ddim diddordeb o gwbl. Fi'n cymeryd dy fod ti on board, se? Os wyt ti yn mynd i roi'r budget dwi angen, dwi'n fodlon wneud unrhyw beth. Brilliant. Diolch yn fawr iawn i ti. Croeso, what's yng Nghymru chi? Ond o'n i methu ysgo'r ffaith bod un peth amlwg yn eisiau yn y ddrama. A fucking stori. Fy nes i addo, is i siarad â arbenigwr gwleidyddol, Martin Jones, i bysgota am bach o sylwedd i'r sgript. Basically, gofyn iddo pa mae pawb yn siarad am annibyniaeth a be ffwc sydd wedi digwydd yng Nghymru yn y ganrif ddetha. Snog Mario Foyd, Aneirin Bevan, Lloyd George, Betsy Cadwaladr. Priodi Betsy, Avoid Lloyd George, Snog Aneirin falle, bach o bywyd gyda fe. Falle, dechrau bod anadl fe'n drewi am ryw reswm. Falle. Dwi wedi cael y syniad briliant yma. Dwi am sgwennu drama am annibyniaeth yng Nghymru, glaneuthwy on acid. Beth yw'r digwyddiadau yn yr canmlynedd diwethaf a wneud i bobl feddwl am annibyniaeth? A mwyaf sexy y gorau. Fi'n credu bys ni'n dechrau gyda yr ail ryfel byd. Moment ble mae Prydeindod yn rili gryf. Mae 4 wlad Prydain yn tynnu at ei gilydd a ymladd gyda'i gilydd erbyn yr Almaen. Ond mae hwnna'n dechrau bobl yng Nghymru yn dechrau meddwl amdano pwy yw nhw. Pan mae'r BBC, pan mae'r ffilmiau a llywodraeth yn gweud fight for your country, mae rai bobl yn gweud, which country? Prydain neu Cymru? Sut mae'r ddoi yn mynd i gilydd? Yr arol y byd, beth sy'n nesaf? Yn y 50au a 60au, mae rai bobl yn meddwl mae rai torri'r gyfraith dros Cymru. Maen nhw'n edrych ar Tryweryn, pryd mae Cymru yn dod lan erbyn Lloegr, a mae Lloegr wastod mynd i ennill. A fe just hippies brwnt fy gwallt hir yn torri'r gyfraith? Oedd rai nhw yn hippies, bobl ifanc yn mynd mas a peintio dros road signs of just yn Saesneg. Ti erioed i torri'r gyfraith? Un neu ddau waith falle. Pa'n bydd well gen ti? Yr FWA, Cymdeithas y Iaith, neu'n mynd i'r amddiffyn Cymru? Maen nhw gyd yn wahanol iawn. Mae'r cymdeithas yn treial non-violent, basically. Maen nhw'n edrych at America, maen nhw'n edrych at Martin Luther King. Mae FWA, maen nhw'n gael bach o sports, really. Maen nhw'n mynd rownd a gweud, we're going to do this, we're going to do that. Cosplaying? Falle. Mae mudiad amddiffyn Cymru yn hollol wahanol o. Oedd guns gyda nhw, oedd bombs gyda nhw. Cofia, mae'n bod yn sexy byw, pwynt rhif 3. Yn 79, mae Cymru yn cael cyfle i creu senedd. A mae Cymru ddim jyst yn gweud na, maen nhw'n cicio'r syniad mas o'r stadiwm. Mae'r economi yn mes, mae bobl yn y gogledd yn poeni bydd bobl yn y de yn rhedeg popeth, mae bobl yn y de yn poeni bydd y gogs yn siarad Cymraeg yn rhedeg popeth. Mae Cymru yn divided. 97. Beth yn wahanol yn y ddau nhw, achos heblaw mae rhifau newid? Yn un gair, Thatcher. Mae'r economi yn y 70au yn mes, yn y 80au mae fe'n mynd yn wath. A mae rai bobl, dim lot, ond mae rai bobl yn dechrau gweud, os bydd senedd gyda ni, os bydd rhyw fath o llywodraeth Cymru, fyse pethau yn wahanol, fyse pethau yn well. Moment bwysig iawn yn hanes Cymru. Ti'n credu bod Brexit yn mynd i gael effaith ar annibyniaeth? Mae Brexit yn rhan bwysig o'r stori. I rai bobl mae pryder maen nhw'n credu yn diflannu. Mae rai bobl yn gweud mae pethau wedi mynd tits up. Basically, beth sydd ni golli? Gallu ni wneud pethau yn wahanol. Ond mae fe'n rhwydd cymysgu lan Twitter ar byd iawn. Ar Twitter mae bobl yn meddwl mae'r annibyniaeth jyst rownd y cornel. Yn reality fi'n credu mae mwy o ddordeb gyda rhan fwyaf bobl mewn beth sy'r swper hyn o, beth sy'r teledu. Nôl ar y dir sych, rwy'n i wedi fy ysbrydoli. Roedd yr awen yn llifo a'r inc yn tasgu a'r brawddegau yn cael ei ffurfio'n ddiymdrech. Fel bod ysbryd yn Aneirin Bevan a Saunders Lewis yn fy ngharioi. Mae'n yn hawdd. Roedd fy nghampwaith yn barod.
Dwi ddim yn siŵr os mae'r diffyg awyr yn ystafell sgwennu, neu'r wpion oedd e, ond oedd popeth yn y byd wneud fwy o synwyr. Oedd y synwyr yn pefrio, fel bardd yn gadael y babell len, roedd y smug meter i off y raddfa. O'n i methu aros i gyflwyno i Stephen. Dwi wedi gorffen y ddrama. Oh, good. Ti'n meindio cael look arni os gwelwch yn dda? Drach ymlaen. Dyma'r olygfa gyntaf, ie? Ie, cychwyn yn y cychwyn. Roedd y tywelwch yn llethol. Siŵr wneith ei frwdfrydedd gynyddu wrth y sgript fareneiddion i ddychymyg. Ond ymlaen mae canan, momentum yw popeth. Chi methu stopio drama. Newch chi stopio siarad rwan a canolbwyntio, please? Oedd hi'n bryd i gyflwyno Stephen i'r cast, a'i taflu yn syth i'r ffwrnes. Reit, os newch chi just cerdded o gwmpas yr gwagle yma rwan, falle bod chi eisiau just deud un llinell, gobeithio bod chi wedi dysgu'ch lines, un llinell o'r ddrama, hoff lein. German? No, it's the oldest language in Europe. Yeah. What's that funny language? German. Hashtag it on it is Oh, Friday, it's the innit? old... O falle sibrwd y geiriau yna rwan, os gwelwch yn dda. Erbyn dal yn ddyddiau cynnar, o'n i methu helpu mynd yn excited yn clywed y geiriau. Canwch yr frawddeg na rwan. Well i fi fod yn ofalus gyda'r grened na, Chelsea ffecin ar ilfa. A'r talent, waw. A eisiau hecyd ar Dafydd Iwan. German? No, it's the oldest language in Europe. Oedd pwer y sedd gyfarwyddo'n heintus, o'n i eisiau gwythio'r talent i feddiannu ffigurau mawr y genedl. Reit te, amser byrfyfyrio. Neirin Befan, mewn shop chips, ond maen wedi rhedeg allan o mushy peas. Wedyn aeth pethau bach yn surreal. Os mae si chips da ti gwas? Mushy peas? Na, mae si chips. Mushy chips? Os mae si peas da ti da? Mushy peas, ond dim mushy chips. Os mae si peas da ti? Wel, dim lot. Sorry, sold out, mate. Yn Erin Yeah. I'm a busy man, you know. No, I'm a busy man, you know. Mair, allan ni gael mwy o mushy peas. Yn Erin Bevan, fan hyn. Siapwch lan, fan yw. Da iawn, da iawn. Dwi eisiau Shirley Bassey yn dadle mewn garage am bris gwagio'r tancs bod i llenwi gyda diesel yn ytrach na petrol. Iawn, ti'n iawn. Lle helpu chi? Na, fi ddim yn iawn o gwbl. Fi wedi gwneud camgymeriad ofnadw yn gari. Fi wedi dod i'r diesel mewn yn lle petrol. So, mae eisiau chi helpu fi, please, achos fi'n gwybod Llundain erbyn 5 o'r gloch yn Ychwanegu Carwyn Jones. Mae fe newydd right off i gare, mae fe'n dod mewn i'r garage fyd. Allwch chi helpu fi? Dwi wedi cael damwain fy nghar. Wel, mae'r damwain reit dychrynllid i ddweud y gwir. Reit, fi'n sori glywed na, ond sgwlwch mae hast yma fi nawr. Carwyn Jones. Bach, a wedyn mae rhaid i fi fod yn Llundain erbyn 5 o'r gloch, so sy'n amser dy fi i chi dorri ar draws, mae rhaid i sorto mas gyda hon nawr. Wel, sy'n mor pwy yw e nawr? Nawr fi eisiau Dewi Pws yn dod mewn, a mae fe'n siphon off diesel yn y cefn tra bod y gweddill yn dadle. Ond mae'r car... Sori, beth o'ch chi? Shirley Bassey fi bach, nag ych chi'n gwybod? O'n i'n meddwl bod fi wedi gweld chi rola. Ie, fi wedi gweld chi hefyd. Sut ydyn, neis i'ch cyfarfod chi. Dwi'n gael hwn, gaf chi fyd. So, i Susan. Susan, mae'n ddrwg yn ni dorri ar draws. Dwi'n am funud nawr. Mae'n ddrwg yn ni dorri ar draws, ond dyn ni'n beth... O, beth y ti'n neud? Ti'n neud yn gari, beth ti'n neud? Yna nawr, weles i lle ci llwyd a wedodd i borwyn yr itorri. Ei, pen mynd am bipen i. Sîn, briliant, da iawn chi. O'n i'n meddwl pethau mynd yn briliant. Falle doedd y cyfarwyddwr ddim cweit yn rhannu'r un brwdfrydedd â fi. Oedd y gall bod yn eitha particular yn bethau. Pan mae rhywun arall yn actio, neu di aros yn dyle, achos mae rhywbeth ofnadwy o rwd i wneud. Poeni am ei cartrefi a'i teuluoedd. Wyt ti actually mynd i ddysgu hwn? Mae yna gysgod reit ar dy ysgwydd di. Mae'n mynd ar y nerves i. Tick-tock. Boom. Cyw! Sori. Cyffro! Dros yr iaith. Egni'n dropio bob tro. Pick it up, pick it up! Ni dyle fod yn dewis tynged a chyfeiriad ein gwlad. Os rhaid pysychu dros monolog rhywun arall. Sorry. Pwy sy'n nesa? Sorry. Oh my god. Dwi'n gwingo'n gwrando ar hwnnw. Hashtag ydi o, ti'n dweud hashtag o hyd. Enganu'n glir. Be mae'r i wedi wneud i ni? EU, dim you. Be mae'r i wedi wneud i ni? Oh, come on. Canolbwyntiwch. Llai o chwerthin, please. Sorry. Fuck the establishment. Hashtag... Fuck. Oh, for fuck's sakes! Mwy fywyd na'r EU. EU!
2 fucking syllables. Taffy was a thief. Taffy. What? God. Di'r bom na ddim yn gallu dod yn gynt. Dwi'n weld falch bod rhywun yn ffeindio fo'n ddoniol. Bod Dabs yn yr epyn? Be di'r cymeriad yma? Rhywbeth RuPaul di hwn? Kennedy. Oes angen y breichyn fflapio yma o gwmpas. Reit, coffi. Oce, doedd yr ymarferion ddim di mynd yn gret, ond oedd dim amser i boeni gan mai fori oedd y perfformiad. Diwrnod newydd, meddylfryd newydd, a'r drothwy trobwynt a charreg filltir y myd y ddrama yng Nghymru. Jyst gobeithio bod Stephen wedi codi'r ochr iawn o'r gwely. Oedd angen gair ysbrydoliaeth cyn mynd i'r frwydr. Gwych, mae wedi bod yn bleser gweithio gyda chi. Mae'r ddrama mewn chydig funudau. Fi'n teimlo bod ni wedi bondio fel criw, a fi'n teimlo bod chi rili dod ar y freuddwyd yma, roi ar y llwyfan. Gen i llwyth o hyder, llwyth o ffydd, ond bod yn bleser. Stephen, gen ti chydig o eiriau mwyn chydig o ddeithineb i rannu? Pob lwc. Checiwch eich props. Focus, cant y cant, cofiwch, break a leg. Diolch. Go for it, guys. Diolch yn fawr. Doedd dim modd troi nôl nawr, ac oedd golwg di-gyfaddawd ar y dorf. Nawr oedd hi'n bryd i'w sio gyda throslais llesmiriol. Da ni'n mynd ar daith i grombil ein hunaniaeth. Taith i graidd cnewyllyn ein cenedl. Dewch, ymunwch gyda ni wrth edrych yn syth i enaid y Cymru. Cymru annibynnol, hunan reolaeth, breuddwyd, hunllef, rhy fach, rhy dlawd, rhy ranedig. Ond un peth sy'n sicr am Gymru. A chyn i fi ddechrau canu Bohemian Rhapsody, oedd hi'n bwysig i osod y safon. Dyma'r newyddion yn fyw o studio BBC ar y 5 ar 20 o Chwefror 1941. Wedi 3 noson o... Tair garmon. ...gan y Luftwaffe. Luftwaffe. Prydain wedi dinistrio ac mae niferoedd wedi niweidio yn uchel. Heno mae nifer o evacuees sydd wedi symud i fyw i Gymru o ddinasoedd Lloegr yn poeni am eu cartrefi a'i teuluoedd. Ddim yn berffaith, ond o le ni up and running. What's that language you're speaking? Do you got any jellied eels, Governor? No, we've only got Lupscouse, but it's very Maethlon, and that's Welsh, the language of our forefathers. Welsh? I thought we only spoke English in Britain. Oh, no. This is Porthmadog. Sounds like you'd be talking German for all I know. Fel bod ni yn y rhyfel. Lle da ni, dwa? Dwi'n gwybod. A mor bell o adra. Pam? Wel, dros Prydain, ste? Pwy di Prydain? Y Queen, ia? Oi, Taffy, get a move on. We're moving here. Dwi di cael llon bol cymryd orders wrth y cont ddiwardd na. Pwy ti feddwl wyt ti, Hitler, ia? Taffy, mae gen i enw. German? No. This is the oldest language in Europe. My mummy said, you're a nation of thieves. Taffy was a Welshman. Taffy was a thief. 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 Taffy Drian, ac fel yr acenion roedd y naws yn drydanol. A nawr yn bach o obeth wedi'r rhyfel wrth sefydlu'r NHS a'r NUM. Bues i'n ymladd dros fy ngwlad, a nawr mae'n bryd i mi ddychwelyd. Dan ddaear, maen nhw'n gweud fydd yr NUM yn edrych ar yn ôl i. Ond beth yw'r N yn NUM? Am gwestiwn. Prydain? Cymru? Mor ddirdynol. Colles i'n braich yn y blitz. Mae'n Eirin Bevan yn gweud fydd yr NHS yn edrych ar fy ôl i, y gestyn llaw. Fi'n Gymro, o ble fydden ni heb Brydain fawr? O, mae India wedi gadael yr ymerodraeth. A dyle Cymru wneud yr un peth, gwedwch? O, a'r Pwdabs yn lan yr epynt. A sa hwnna dim byd i wneud ar Germans. Mae jyst meddwl am y Royal Family yn codi ngalon ni. Maen nhw'n un ohono ni. Beth yw Prydain? Y Queen sy'n rhoi'r gret yn Great Britain. Roedd yr hyder yn llifo ar y llwyfan. Oedd yn o'r goelin dda am y byrfyfyrio. Campbell Celyn! Achub o Campbell Celyn! Campbell Celyn! Campbell Celyn!
Go well of this. Go well of this, right? Achub. Go well of this. Cartrefi. Well of this. Heddiw mae Llywodraeth San Steffan wedi cadarnhau bydd Capel Celyn yn cael ei foddi mwyn cyflenwi dŵr I ddinas Lerpwl. Allwn ni byrnu tanks, allwn ni byrnu bazookas, all yr FWA cael unrhyw beth neu moyn. Cofiwch, well ni fod yn eitha ofalus ar grenades na fyd. Jas eitha bloody keen o unrhyw beth. Mae mudiad amddiffyn Cymru angen profiad. Na ydy'r freuddwyd Cymru. Rydd. Freestyler. Sodit digon da. Mae'n rhaid I ni wrando beth mae Saunders yn gweud wrthon ni. Wel, a Martin Luther, rhaid I ni wneud popeth yn y Gymraeg. Ond ddim y bomio. Mae eisiau haircut ar y Dafydd Iwan na. A beth am yr ôl wati tobacco yma maen nhw'n smoco? Beth dim brain cells ar ôl dyn nhw? Mae'n ddiwrnod braf yng Nghanarfon ac mae'n ddiwrnod braf I Bryden. Mae'r dorf wedi heidio yma heddiw I groesawu tywysog newydd Cymru. Tic-toc, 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 tic-toc. Boom. Sa'n credu bod theatr mewn addysg erioed I bod mor emotional a hyn. Ac wrth gwrs, roedd hi'n bryd cael can. O, na chi foi handsome. Mae fe'n dod â bach o sophistication I Garnarfon ac i'r genedl. Mae eisiau rhywbeth I godi calon. Fi di pyrnu'r mugs I gyd. Bach a siarad fi am yr hippies na. Mae eisiau eitha sgrwbad ar bob un ohonyn nhw. Those Welsh nationalists, no, we're not prepared to have an uprising on our hands. We'll chuck them a few crumbs. Here you go. Here's your Welsh office and might as well have a toothless Welsh Language Act. It's not like they'll ask for a referendum. Diwedd hwnna de. O, fydwch chi gaethiw o'r dyn. Ond nid y freuddwyd. Mae'n dillio ni'n cael effaith. Gallwch chi fi hafio nawr a disgwyl mlaen i'r 70au mewn gobeith. Clewch, clewch. Bron 10 mlynedd yn union wedi arwisgiad tywysog Charles mewn wythnos referendum 1979. Cyfle I Gymru bleidleisio dros neu yn erbyn datganoli. Mae'r cyffro I weld ym mhobman. Mewn undeb mae'n arthbais. Ni rif fach I sefyll ar ben ein hunain. Mae hon yn bleidlais dros yr iaith. Sa'i moyn cael ym bosan ymty lle gan rhyw nasi lan yn y gogs. Who beat the All Blacks? Who beat the All Blacks? Dyn ni galw arna chi ymladd dros yr iaith fel dwi'n ymladd ar y cae. Ond dyw iaith ddim yn rhoi ceinog yn y metr. Yn 1997 mae referendum arall yn cael ei gynnol. Mae'n amser troi'r rhifau rownd. Ie, oedd hyn yn gweithio'n well ar bapur. Tro hyn, mae'n fwy na'r iaith. Mae dyfodol y genedl yn y gyfantol. Nath Magi ddwy'n bob dim oddi wrtha I. Sdim cymuned ar ôl, sôn am iaith. Drychwch ar yr holl hyder sydd gyda ni. S4C, ein grwpiau ni ar frig y siarte, Twin Town, Hedd Wyn, Hollywood yng Nghymru. Gallwn ni wneud unrhyw beth I ni moyn. Ac mae gen I gynlyniad ewn ni'n fyw i'r cwnt. Mae'r gêm yn yfantol ar momentum. Yn gwbl anochel, o'n I methu wneud drama am Gymru heb drosiad gweledol am rygbi. Atal gan rhywun. Yn really good. Yna'n gwrthymosod. Chwilio am y bwlchar, mannau gwan. Does neb yn ildio. Mae'r gêm a hanner. Gall chi ddim tynnu eich llygad o hon. Gad o'n ail. Ond un sgwrs yna ni. Mae'r gêm ar ben. Ta-ta, Cymreigdod. Ta-ta, yr iaith. Ei, os rwy'n yn gwybod beth o sgôr 14-20 ym Ysabara? Ie, nath o byth ddeall mae ras cyffyla oedd hwnna. Good morning. And it is a good morning in Wales. Falle oedd na bach yn confusing, ond na'r pris mae drymodydd ifanc yn fodlon talu I siw horno rygbi mewn I ddrama lwyfan. Dim ond wythnos I fynd nes referendum hanesyddol Brexit, un peth sy'n dod yr amlwg yw bod yna garfan sylweddol heb benderfynu sut I bleidleisio. Don't take me home. Please don't take me home. Hashtag Wales away. Politicians, I gyd yr un peth. Hashtag It's Friday. Let's get on it. Ie, oedd I gael yna byth yn y linell na, rili. Wedi gael llon bol a bobl o Frossel yn dod rownd a deud wrtha I, beth I wneud ar fferm fi fy hunan. Hashtag just leave I fe. Ond Magret fach, fydd Glan Gwili yn cutting edge unwaith syfiwn i'r oll arian mewn Ewrop. Fuck the establishment. Hashtag. Local jobs for local people. Popeth I mewn i'r dre diwrnod y blaen. A fi efo rwy'n unig berson gwyn ar y bus. Mewn 10 mlynedd bydd y lle llawn immigrants. The total number of votes cast in favour of May was 16,141,241. The
total number of votes cast in favour of leave, 17,410,752. This means the UK has voted to leave the European Union. Yes! Right in! Kick in the teeth! Gwmwys beth oedd eisiau arno nhw. Hashtag take back control, baby. Na welliant. Clywch, ni di syfaifo two World Wars a fe syfaifo ni hwn hefyd. Back to the good old days fydd hi. 2 flynedd ers y referendwm, dyw Llywodraeth Prydain dal heb gytuno deal gyda'r EU. Just move on. Importio cig o Australia. Nes I ddim fotio am hyn. Sa'n gweld dim newid ar y waiting list. Methu credu bod chi mor gullible. Sdim pwynt chi gwyno nawr. Hashtag major bed, hashtag second ref, hashtag Cymru Ewrop. Be wedes di? Yn union be wedes i, mate. Gwranda ma, sy'n eisiau bod bananas yn bloody hanner grewn. Ti'n gwybod beth? Dwi'n fi siarad y gwirionedd, mate. O, man, just gwranda, ie? Beth y fi'n deud sy'n gywir? Stop! Am y tro cyntaf y gwleidyddiaeth yn bwnc llosg, oedd Brexit yn ddi a gwyn. Ydy annibyniaeth yn ddi a gwyn? Os all Brexit digwydd, ydy annibyniaeth yn anochel? Cofiwch, mond un enillydd sydd yna, a hwnna yw... Democratiaeth! A nawr y finale. Cyfle i fi ddangos fy moves. Democratiaeth, iaith. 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 Canwch y clychau, gweithwch o'r uchelfan am yna ddrymodydd newydd ar y sîn. Os chi methu cael llwyfo yn y Steddfod, jyst grifennwch drama eich hun. Ac o'n i mor falch fy mod i wneud Stephen yn brawd hefyd. Sdim yn rhyfedd bod ni'r Cymru'n obsessed gyda song and dance. Mae'n piece of piss. Gyda chymrydwyeth y dorf dal i atsain yn fy mhen, all ni weld pan mae pobl yn wasio eu bywyd yn ceisio ei gwneud yn y West End. Yn ôl dyfyniad rhyddrymodydd nes i ffeindio'r Google Images, mae'r theatr yn ffynhonnell o wybodaeth. Mae'n amosib plesio pawb gyda gwleidyddiaeth. Falle yn anolach fydd plesio pobl da dramau. Ond beth sy'n sicr yw bod gwrando ar safbwyntiau gwahanol o fewn rheswm yn bwysig. Mwyn i allu deall ein daliadau ein hun, mae rhai cwestiynu pam dyn ni'n credu ar hyn dyn ni'n credu. Beth sy'n bwysig a'ch fydd yw bod ni'n barod i drafod. Dyw annibyniaeth ddim yn anochel. Falle bod y mor realistig a Cymru yn ennill cwpan y byd. Ond fydd y freuddwyd mae byth yn cael ei wireddu heb ychydig o chwerthin. Os ydych chi wedi dysgu rhywbeth o'r drama heblaw taw fi yw'r Dylan Thomas newydd, peidiwch credu ym mhopeth sy ar Twitter. Na talu sylw yn rhywbeth fi'n dweud.